E tu dici che ti chiama prima. Ah, mi servia. A sente assai, Carolì? Ah, perché quell'altra cosa non so ormai è... Proprio riposa in pace. O Maruzziello, ah, o Maruzziello. Che che? O Maruzziello. Chi è? Ma che stai? Dai tutto in capo, dai! Fate domanda. Allora, venuto ti fatto il shampoo. Tanto sì. Oh, ha fatto pure un contino innanzi a lui, innanzi a lui. Perché tu hai domandato una cosa pure a te. Dici, ma cazzo, ma bene a letto, sì. Non si capisce. Sì, che cazzo tu hanno tu? Eh ma, ora 5 euro. Che? Guarda, chiama un 3 per si euro su assai, mo trovo un euro, con 500 euro. Non riesci, è l'unica basta! Ya ma, almeno 2 euro. Sì, ma che cazzo fai con questi soldi tu? Ma che fai con questi soldi? Ma voglio una con lei. Che so per Ah, con lei. Tu ti giochi con lei? Gioco pure a casa. Zitto, questo. Tu dici sono caglione E intanto te calore Non figlio curvo Guaglioni, se volete Carolina e Raffaello Pazzi, Ciruzzi a rosse e Uerdu gialla alla vostra festa, potete chiamare un numero che sta a caso, ca, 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 Ma giù, però quando chiamate non è né mio e né di Carolina, il numero è suo. Chiamate solo per le feste o contattate su WhatsApp. Compleanni, feste di 18 anni, matrimonio, battesimo, Funerali, domani ma fa pure sprat. Chiamateci! Ciao!